Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aikká hom mazé cánti de dalla buli 10 klasor fuainde Thakkor Suman dase samu uwe ziba 10 klasor entrance asé, iba dase cúndor gorí ore di faijje, hoiyore hóbor ma tulle niya. Toi kessú hotuye diye, ar dase hozone diye, total ino dase leki diye. Bad baki aikká hot, endilla aikká forum mazé maredde, endilla onorar muntu dase video diyum. Toi yad házar de onorar muntu hás gorí hoidde eriya. Military ókkole rahámot sára Mog bagire mariyore kamiyab ódde, endilla oinno oinno bagire mariyore kamiyab ódde yián yad házar de eri kessú ya. Hálot to beggín uldho ói zar gorí dehá zar. Bormar mazé zetodilla bagi asé, ítarare dase Raciyattú drone aní military training diyore beci kamiyab ódde yián dehá zar. Kintu añárar Rohingyar hálot dinottú dine háraf ódde yián dehá zar. Ar dusra nombor mazé gelle 13 tarikor din ekkán mamela óiye Mondor uttore. Yíanor mazé no honó foto tuille ARSAr torfóttu, no ARSAr torfóttu honó statement leikké. Toi maijjé de saman faiyé de yíanor no foto tuille, no Mog marar foto tuille, kessú no tule. Eggúa channelor mazé hóborgán uri aiccé, onorare hóborgán buzái diyé. Kintu ziín Rohingyar ducmon ókkol asé, munafikin ókkol asé, ítara ki gorér? Oinno oinno zagar, Bormar oinno oinno zagar bagi ókkolor saman faiyé de military ttu endilla foto, endilla bagi mara ókkolor foto oinno oinno zagattú aníyore, ítara ARSA ye faiyé de, ARSA ye maijjé de, Mog mara buli hoiyore dase leki di social media mazé duñrar. Toi ítara gorédde ki ducmoni ARSA loi. Mane ARSA ye sóiyi goijjé de yíanor uddúa golot buzíbolla buli gorédde ducmoni. Ebar ar kessú dase ARSA support goré fano lage manúic social media mazé hotábattiri loi, boyan loi, bácon loiyore. Úne ki gorér yá, mouka faiyore dase faida uçar. Hóde ARSAr hóde yín ekká no deháiyo na. Beggín hóde endilla misá misá hóde hóde jinis ókkol ARSAr maincé tulár zindigi bosór táigiyói de. Yín hoódde hone ziíne ARSAr dhéng mare, ARSAre support goré fán goré social media mazé lamba lamba clip ókkol lama ARSA support gorí gorí. Endilla maincé mouka faiyore ki gorér, ARSAre ges marer. Mui hoitó somodde mui uggúa Rohingya public. Mor báiyain, zuúne dase ARSA ye golot foto tuille, ARSA ye saman faiyé de ín oinno bagir foto, ín ARSA supporter ókkole goijjé de, ARSAr maincé goijjé de, eén hoi hoi ziíne niki ARSA support goré fán gorí gorí ore, ARSAre dase, tel sára dase, fiça bana hoduwa endilla gorí ore, mane ARSAre duwodde, moza lager né naki gom lager? Naki gaar mazé dase ekka beci aram lage, ín ARSAre ges maille? Tuáñrattú honó sobut asé né? ARSA ye Mog mora foto ín tuille de, oinno bagi ókkolor mora foto ínore, saman ókkolor, hátiyar ókkolor mane foto ínore, ARSAr maincé, ARSA supporter ókkole, ARSA ye tuille de endilla honó ekkán sobut asé né? Zodi no táke dóiti gile, tuñí musolman no né? E Romzan mac hále endilla misá misá dase oinno oinno zagar bagi ókkolor foto aníyore ARSAr funor mazé lagai di, ARSA ye goijjé de yíanor dó misá óibolla buli duñrodde, aró clip diyore hoódde, baade ARSA support goródde maincé yó dase yínore attack goródde, tuáñrattú ekká Allare dhor no lage? Ítara honó ekkán dase post uddá no lekér. Ham to ítara gorér, post uddá no lekér ekkán, honó ítarar giyan mazé. Kiyá? E tuáñrar ohomane sirif. Tuáñra ziín niki kessú kessú munafek ókkol asó, tuáñrar ohomanor duara aziya dase fura koume ítara jinis sai no faredde. Kiyólla tuáñra munafikin mani lagatar ítara fisali asó de tolla. Endilla aziya yó dahá zar. Oinno zagar mazé Bangladecór ref ede asé, manúic dóijje de duwa, ínor mazé ARSAr zimmadaror fotóre buwá gorai di, hóde ARSAr zimmadar dóri félaiye, beci kúci lager. Eén hoiyóre kilip lamor fotóye banaiyó de ín loi duñror. Tuáñrare hoiddé, duniyair mazé suk áñçaiyóre soóna. Hondilla thaimor mazé, hondilla woktór mazé mori zargói de duniya yíanottú. Honikka honó tái farenné? Zuúne de asé, Allaró mujahéd, Ruáingga koumolla jan dedde, Allar rastar mazé niyeli. E mujahédor zimmadar ókkol dóra foijje, kettali lage, dui rakát nuwás fori diyum hoi, Ze munafek ókkole Romzanor mazé ettottor misá hotá ókkol hoódde, tuáñra ki musolman náki kaferor dhoóñr gua munafek? Yián tuáñrare tuáñra báfi soó. E Romzanor mazé 30 fua ruza Allalla buli hoiyé de, zedin duniyair mazé fura bosótti ebadot goríba, iín beggín tuñí nizolla. E Romzanor mazé ruza ibá Allalla 30 fua en hoiyé de. Ibár ajor Allaye nize dibo hoiyé de. Toi e Romzan macor mazé, endilla uggwá Romzan macor mazé ettottor misá hotá hoi hoi koumor muúntu kilip niyalódde, fotore banaiyóre duñródde, tuáñrattú córom nolage, munafek ókkol, nosol ókkol? Tuáñrattú tuáñrar maa bafe tuáñrare gín fittá kafer óileyo, munafek óileyo, tuáñrattú córom hoódiyan nái? Ettottor misá hotá social mediar mazé de asé aiyóre gal maródde. Hoódde ARSAr zimmadar dóra fori giyói, foto banaiyé de yián loiyóre baade hoódde ki dui rakát nomás fori di. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allar laánot tuáñrar uore. Tuáñra munafek ókkolor uore. Aziya e ARSAr báiyain hoto dóilla ducmon loi mukabela gorí Arkanor zominor mazé Ruáingga koumolla jan dedde. E Romzanor mazé time to time mukabela gorédde. Tuáñra munafek ókkololla buli honó hóbor, honó foto udda no tuler. E zagar mazé oinno zagar foto aniyóre ARSAr fiçor uore tuli di ARSAye tuille buli hoi, éintune galali gorór. ARSAr zimmadar dóra foijje buli hoiyóre fotor mazé holla lagai di, eçiyó dóra foijje buli hoi nomás foribolla hoi dua gorór. Begairotor nosol ókkol, munafek ókkol, Allar laánot tuáñrar uore. Tuáñrattú gairot, gín, fittá, háiya, córom, forda, iín tuáñrattú bilkúl nái. Tuáñra óiye de lendir zonom ókkol. Iín Romzanor mazé tuáñrare fua foredde. Kiyólla? E mujahed ókkolore ettottor elzam ókkol Romzanor mazé lagodde tolla buli. Beci begairot maincór nosol óiba tuáñra. Ziíne endilla endilla ham ókkol gorór. Nam dóri to honó hoó no forer, hone hoiyó de, hone attack goijjó de, noiya fotore hone banaiyó de. Beggín to hoi fari, namó zani. Nam dóri hoóñtte hoóir. Hár dua goijjó mor báiyain. Zodi musolman óiyo de óite gile, endilla bokuwas, bokuwas munafek, munafek ókkolor ham ókkol tuáñra no goijjó. Endilla munafek ókkolor abas no lamaiyó, misá hotár abas no lamaiyó, Allar waste. Tuáñra gorí no faro, tuáñra soiddó hándane gorí no faribó. Kiyólla, tuáñra de asé himmot sára nosol. Tuáñrattú himmot nái. Tuáñra sirif nizor foranná loi, nizor beçiwá loi dái, oinno decór mazé aái sára loiyó de. Úntu daiyóre fóঁ, fóঁ, fóঁ goródde. Arkanor zobinot zaiyóre uggúa hái mari faro né tuáñra? Tuáñrattú zetodilla fathi asé, bañr loi loiyóre de asé, Bangladecór mazé zaga bo zagar mazé fothú mari mari mage de duniyar agagura. Íinottú Bormare kúle faraiyóre, Arkanor mazé faraiyóre, hái maribólla himmot asé né honó? Nái. Hóraf óileyo gom óileyo Ruáingga koumor sirif fathi uggúa, Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de íba. Beggúnoré saiyí, beggúnolla dua gorí saiyí, beggúnoré hotá hoi saiyí, beggúnoré buzái saiyí. Óde óde ódor gún, magoinna gún. Hétolla fottí uggúa Ruáinggaye ARSAlla dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.